Umukuru w'igihugu ni umwe mu Barundi bose, hazovamwo umwe. Nimureke rero ntagire usimba n'umutima, kuko Uwimana yategekanije yaramaze kumutegekanya. Abanyagitega, tugire urunani, tugire urunani, ntituzane ibishobisho hageze gutora. Raba umuntu uvuga uti: "Uyu niwe azotugirira akamaro", kuko murumva ni umwe ava muri twebwe nyene uko turi, tukamushyira imbere gusa, ntayahandi aguma muri twebwe nyene. Jewe nivyo, abagumyabanga barampurije ko ari benshi, kandi abagumyabanga ni benshi. Nico gituma iyo bambonye babona yuko umenga amatora yaraheze. Ni vyiza demokarasi, naho uzi yuko uzotsinda uravuga uti: "Tuzohiganwa n'abandi." None iyo habaye ihiganwa ry'imipira, inkino, ama ekipe manini manini na matoyi yose ntahura, hanyuma hejeje haravamwo itwara coupe. Ni ibisanzwe, kandi baba bavuga bati: "Iyi ekipe turazi ko ari izotwara coupe naho turi muri shampiyona", kandi abandi ntibaca baheba. Urukino ruryoha muriko mukina n'abandi, mugabo irashobora no gushika aho ekipe imwe ibona ko ari ntoyi, igaca ivuga iti: "Jesi nirirwe ndakuruhisha, ndazi yuko utsinda n'ubundi, reka dushigikire wewe." Birabaho. Ntihajya rero muca musanga abari mu migambwe hirya no hino bavuga bati: "Twe dushigikiye umukandida ujya a", kandi bari mu yindi migambwe. Naje rero ntibibuza yuko uretse abagumyabanga bazontora, nsaba naje b'amajwi mu batari abagumyabanga, handabwira bo mu yindi migambwe nti: "Murampa akajwi." Mugabo muri byose, ico dusaba nuko Abarundi twoja mu matora dutekanye, dutekanye neza cane.